Nyob li ntu ntawm no los kuv kuj yuav coj peb los mus tham thiab piav txog tib neeg tawm tsam nrog phim nyuj vais, los puas yog phim nyuj vais tom neeg txaus ntshai thiab txias siab kawg nkaus li. Yog li ntawd thov yaum coj caw tag nrho kuv ib tsoom mloog tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus, es qee nej lub sij hawm lub caij lub nyoog los mus nrog kuv koom thiab nrog kuv mloog ntu ntawm no thiab seb kuv ho yuav muab tham thiab piav li cas rau peb sawv daws tau mloog na ib tsoom mloog. Raws li ib tug yawg hu ua yawg Nyiaj Tsu uas nyob rau sab roob Kub Twm nws kuj tau tham thiab piav tuaj mas nws tham li no: Lub sij hawm caij nyoog uas tshwm sim qhov teeb meem ntawm no mas ntshe yuav yog xyoo 1949 los puas yog 50 los puas yog 51 ntawd no na, tab sis nco qab tsis zoo lawm. Lub sij hawm caij nyoog ntawd ces tab tom uas Fab Kis yuav rov qab no ne. Yog li lub sij hawm caij nyoog no mas lawv nyob rau sab zos lawv hu tias zos Dej Sau no, ces cov neeg uas nyob rau ntawm sab zos Dej Sau ntawm no no mas lawv ho kheev mus ua yeeb nyob rau pem sab Tsua Khoov na. Tsua Khoov no mas nyob ntawm lawv lub zos Dej Sau ntawm no mus tsis deb rau pem xwb, thaj tsam li ntawm 2 xuab moos kev ntawd rau pem ces kuj txog lawm. Yog li no txawm muaj peb yim neeg na, ib yim tus txiv tsev lub npe hu ua Xaiv Kawm no, ho ib yim ces tus txiv tsev lub npe hu ua Yawg Xaiv Lwm no, ho ib yim ces lub npe hu ua Tooj Cawv no na. Ces Xaiv Kawm thiab Xaiv Lwm nkawd ob tug no no mas nkawd yeej yog kwv tij ntawm ntiag kiag, ho tus yawg Tooj Cawv no mas yog nkawd tus yawm yij no. Ces thaum no lawv txawm mus ua teb yeeb nyob rau sab Tsua Khoov ntawd ces nyob rau sab ntawd mas tsis muaj dej li na. Sab ntawd ces yog hav pob tsuas xwb ces nrhiav dej nyuab nyuab kawg nkaus. Ces ua ntej ntawd neeg yeej tsis tuaj mus ua teb rau sab taw Tsua Khoov ntawd li os, vim hais tias nrhiav dej nyuab nyuab ces yuav mus ces yeej tau ev dej puag nram tsev nram no mus xwb ces nyuab nyuab ces lawv yeej tsis tshua mus ua teb na. Mus ua ces tsuas yog ib ob yig mus ua li ib nyuag cim ob nyuag cim los xwb ces dej nyuab nyuab ces lawv cia li tsis mus ua lawm thiab. Ces twb los mus rau tom qab no uas yog xyoo 1949 los yog 50 ntawd, ces yawg Xaiv Kawm thiab Xaiv Lwm li hais los mus ntawd, nkawd txawm mus plob hav zoov rau thaj tsam ntawm taw Tsua Khoov ntawd ces nkawd mus mus ces nkawd txawm mus ntsib ib lub qhov dej no na. Lub qhov dej no mas nyob rau qhov chaw nram nram kawg nkaus, ces neeg yeej tsis tau keev mus pom dua li lauj. Ces lub qhov dej ntawm no txhawv kiag rau ntawm lub taw pob tsuas ntawd ces ntws kiag tauv kiag lub nyuam pas xwb ces rov qab ntws xau kiag rau hauv qhov pob tsuas tag lawm xwb. Ces lub uas pas dej no mas tsis paub hais lauj. Nkawd mus pom ces tej nas tej noog tej tsiaj ub tsiaj no tsis hais sai tsis hais mab tsis hais ua no na, los mus haus mas tsis paub hais tej pob zeb ib ncig ntawd ces ci iab xwb ntag. Yog li ntawd nkawd kuj tau mus zov zov tsiaj tua tua tsiaj ntawm lub qhov dej ntawd li ib zaug ob zaug lawm. Ces thaum no nkawd thiaj li los txog tsev ces thiaj los mus yaum uas nkawd tus yawm yij Tooj Cawv thiab ces lawv peb tug kwv tij yawm yij yawm dab ntawd lawv thiaj li tau coj poj niam me nyuam tuaj luaj teb rau puag pem taw Tsua Khoov no na. Rau qhov sab Tsua Khoov ntawd mas ua yeeb zoo zoo kawg nkaus. Nyob rau hauv lawv lub zos Dej Sau hauv ces lwm qhov lawv yeej ua yeej zoo kawg thiab tab sis tsis tshua npaum li sab Tsua Khoov ntawd. Ces tib neeg mas lawv yeej nyiam tuaj ua tab sis vim qhov tsis muaj dej xwb no. Ces thaum peb tug kwv tij yawm yij yawm dab no lawv tau tuaj pom lub qhov dej ntawd ces lawv cia li coj poj niam me nyuam tuaj ua yeeb. Ces lub sij hawm caij nyoog ntawd mas yeeb zoo zoo li na. Leej twg ua tau li uas ob taig peb taig yeeb ces tau muag zoo zoo kawg nkaus. Ces lawv vam qhov mus ua yeeb xwb lauj. Thaum no lawv thiaj li tuaj mus ua teb ces lawv txawm coj me nyuam yaus tuaj ua qw luam vab vab rau sab taw Tsua Khoov ntawd no. Ces lawv pheej tab mus nqa dej pheej tab mus da dej ntawm lub qhov dej ntawd lauj. Ua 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 li ntawd twb yuav tau nto xyoo lawm. Ces muaj ib hnub yawg uas Xaiv Kawm txawm muaj ib tug me nyuam ntxhais. Tus me nyuam ntxhais ntawd mas hnub nyoog nyuam qhuav 12 lub xyoos xwb. Ces hnub ntawd lawv mus da dej ntawm lub qhov dej ntawd ces nws niam tseem tsis saib thiab hos, nws me nyuam da da dej tas ces nws me nyuam cia li dim zis rau hauv no lauj. Ces thaum no nws dim zis rau hauv lub qhov dej hauv tag ces tom qab thaum uas lawv da dej tag ces lawv txawm nce los txog rau pem teb ces ua li cas nram lub qhov dej nrad mas nrov vij vooj vij vooj vij vooj vij vooj nrad tuaj thiab zoo li muaj dab tsi mas pheej tab los mus tso tsoo tej pob zeb pob tsuas ntawd mas ntaus kij kooj kij kooj kij kooj kij kooj kij kooj hauv lub qhov saum hauv tuaj no na. Ces thaum ntawd nrov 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 li ntawd tag nrho xwb ces ua li cas yawg Xaiv Kawm tus me nyuam ntxhais ntawd txawm cia li mob mob plab mog ces cia li tso zis ntshav no lauj. Tso zis ces tso zis ntshav li tso zis ntshav ntshav liab ploog tej qho mas tseem poob ib thooj ib thooj ib thooj hauv los thiab. Ces thaum thawj mas lawv xav tias 12 xyoo lawm ces ntshe tej zaum coj khaub ncaws xwb no. Tab sis ua li cas pheej tab los pheej tab los li ntawd tsis tu ces ib hmo tag kis ces niag me nyuam ntawd daj rhuv no na, ces zoo li ntshav cia li tag nrho lawm. Thaum no yawg Xaiv Kawm nkawd saib zoj ces tsis khwm lauj, ntshe yog ua li cas lawm ntag. Yawg Xaiv Kawm thiaj li noog kiag hais tias seb nag hmo seb tus me nyuam puas ua li cas rau li cas, puas mus qhov twg los qhov twg, ua txawv txav dab tsi. Ces niag niam txawm teb rau tias, Au, twb yog nag hmo peb mus da dej tam lub niag qhov saud nrad es tsis nco qab saib es me ntxhais da dej tag me ntxhais cia li tso zis rau hauv lub niag qhov dej hauv. Ces peb los txog ces txawm cia li nrov vij voog vij voog ntawd lawm. Ces thaum no ces yawg Xaiv Kawm txawm yws yws Xaiv Kawm poj niam tag ces Xaiv Kawm txawm hais rau uas Xaiv Kawm poj niam thiab hais rau Xaiv Lwm lawv pab ntawd hais tias, Tsis tau lauj, peb mus tsev lauj, tsis txhob nyob lawm. Ces Xaiv Kawm mas Xaiv Kawm yeej yog ib tug txiv neeb laus no, ces lawv teb ncaj qha los txog nram tsev ces txawm los nce kiag thaj ua neeb ces ua neeb tsuag tsuag thaj neeb twb tsis tau tag no na, tseem ua txog tog xwb ces ua li cas Xaiv Kawm tus me nyuam ntawd cia li tag sim neej lauj. Ces ua cas Xaiv Kawm tseem ua ua neeb ho poj niam twb quaj nrho tsuam tim txaj qhua tuaj ces thaum no Xaiv Kawm cia li ua lug toj lug pes los mus ces Xaiv Kawm cia li nqis neeb no. Ces txawm nqis neeb los ces tsis pom qab ua cas ces niag me nyuam ces tib tug niag daj rhuv tsis muaj ntshav li lawm na. Ces lawv cia li muab tha tsuag tsuag tas pov tseg ces tau tsib rau hnub ces lawv pab ntawd rov qab teg lawm pem teb. Lub niag caij ntawd los yog lub niag caij uas tab tom mus dob yeeb tom ob lawm os, rau qhov teb chaws pem mas fab fab thiab ces tom ib taws yeeb twb taws tas ntawd ces tom ntawd tom ob ces yeeb twb yuav pib tawg paj lawm ces lawv mus dob tom ntawd ntxiv ces tos cia kom uas cov yeeb ntawd tawg paj txi txiv ces mus hlais yeeb lawm xwb. Ces thaum no lawv rov qab mus dob lawv cov yeeb ces lawv txawm rov mus nqa dej ntawm lub niag qhov dej ntawd los. Ces yog leej twg mus nqa dej los no ces pheej tab los mus ua npaws no lauj. Ces ua ua ces lawv twb nyob tsis taus, nyob tau peb hnub xwb ces tus twg los tus ua npaws tas ces lawv cia li khiav rov los. Los ces Xaiv Kawm thiab Xaiv Lwm thiab no uas Tooj Cawv lawv peb tug kwv tij yawm yij yawm dab ntawd lawv txawm sib tham ntag no lauj. Yog ua li no ces ntshe tej zaum peb yuav mus ua tsis tau peb cov teb pem lawm lauj. Ntshe thaj tsam pem tej zaum ntshe muaj dab dab tsi na, zoo tsis zoo mas muaj phim nyuj vais. Yog li ntawd ces ntshe xyov peb puas yuav mus ua tau lawm. Ces Xaiv Lwm txawm hais rau Xaiv Kawm thiab Tooj Cawv nkawd hais tias, yog lwm qhov mas tej zaum peb yuav txhawj thiab, tab sis yog lub qhov dej ntawd no ces tsis txhawj li na. Peb nqa kiag ib co tshuaj coj mus tso kiag rau xwb ces yeej paub hais tias tus phim nyuj vais nyob thaj tsam ntawd nws los mus haus lub qhov dej hauv es peb mus haus peb mus siv thiab ces ntshe nws tsis nyiam nws pheej tab ua ntawd rau peb xwb. Ces ho li nqa tshuaj mus tso kiag rau hauv kom tus phim nyuj vais ntawd tuag kiag ces tsis muaj dab tsi li lawm. Ces txawm hais li no rau Xaiv Kawm thiab yawg uas Tooj Cawv nkawd ces nkawd txawm xav mus xav los txawm yog ib yam Xaiv Lwm hais ntag lauj. Ces thaum no lawv txawm nqa kiag ib co tshuaj no na, cov tshuaj no mas yog ib co tshuaj los neeg uas yog Fab Kis coj tuaj tso rau teb chaws Nplog no es tej lub hauv dej yog neeg nyob nram qab ces Fab Kis muab tso pem hauv kom neeg haus neeg tuag no. Ces ntawm lawv lub zos ntawd sab tid mas yav tas los mas muaj ib lub yeej tub rog Fab Kis nyob rau sab tid. Ces cov Fab Kis tawm khiav tawm ntawm lub yeej ntawd tag ces yawg Xaiv Lwm mus rau tid ces txawm mus nqa tau ib taub tshuaj tid los. Tab sis lub yeej Fab Kis tid mas lawv tej khoom tej ub tej no tej tsev tej ub tej no tseem nyob tas na, tsuas yog tias tsis muaj neeg nyob lawm xwb. Ces yawg Xaiv Lwm txawm mus nqa tau taub tshuaj ntawd los ces Xaiv Lwm hais tias cia nqa taub tshuaj ntawd coj mus tso rau pem lub qhov dej pem es seb yuav zoo li cas. Yog hais tias tso rau li plaub tsib hnub es lawv mus ntsiag to lawm ces tej zaum ntshe tus nyuag ntawd tuag lawm. Ces pab niag txawm ua ib yam Xaiv Lwm hais ces lawv thiaj li nqa taub tshuaj ntawd coj mus hliv rau lub niag qhov dej ntawd na. Hliv rau lub qhov dej ntawd tag ces tau muaj plaub tsib hnub ces yawg Xaiv Lwm thiab Xaiv Kawm thiab uas Tooj Cawv lawv peb tug ntawd lawv txawm rov qab mus soj mus mloog seb zoo li cas rau li cas seb puas yuav qoom xwm qoom tes no. Ces lawv txawm mus txog rau pem teb mus pw pem teb ces tag kis sawv ntxov ces lawv thiaj li mus saib rau nram lub qhov dej ntag. Tej noog uas nws los haus tag es nws mus sawv ntsis plaub tim tej zaum ntsis plaub tim tej ces poob pawg lug ntawm tej uas qab lub qhov dej ntawd, tej pob tsuas ntawd mas poob pawg lug ntawd ho tej nas lauj tej mab lauj los mus rau tej nyuag tsiaj ub tsiaj no ces ntshe tej tug haus tas mus lawm ces mus tuag deb lawm. Ho tej tug uas haus tas tseem mus zaum ntawm tej ntsis plaub tseem yaim tes yaim taw ces ntshe cia li poob ntawd tuag ntawd no. Ces tsw lwm ntxiag rau ub rau no, tus tuag qub los muaj, tuag tshiab los muaj ces, thaum no ces lawv mus pom kiag li no ces npaj no lawv ho tsis xav haus lub qhov dej ntawd lawm thiab no lauj. Ces hnub ntawd lawv txawm thab niam mus tsev thiab ho tuaj txog pem teb lub caij ntawd los yeeb tab tom tawg paj zom zaws lawm ces tshuav cov niag nroj loj uas npaj es lawv dob tsis tau tas lawv tuaj lawv muaj muaj khaub thuas lawv khiav rov qab lawm ces pab niag txawm nyob es txiav tej nyuag nroj loj zog loj zog ntawd. Ces lawv nyuam qhuav txiav txiav cov nroj ntawd tab tom lub hnub yuav luag poob tim uas npoo ntuj no na. Ces ua cas txawm hnov zoo li me nyuam yaus qw qw, aw zoo li ntxhe lub pob tsuas tid, ntxhe pob tsuas tid, rau qhov nyob rau hav tsuas mas koj qw mas ntxhe ntxhe ces tsis paub xyov yog qw qhov twg tuaj li. Ces qw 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 li ntawd ib pliag ntev loo ces ua li cas txawm hnov pob zeb ki kooj ki kooj ki kooj ki kooj ki kooj saum tej hauv tsua. Zoo li hnov nrov lub saum no kuj tsis yog, zoo li hnov nrov tid kuj tsis yog. Thaum no yawg Xaiv Kawm txawm hais rau Xaiv Lwm thiab uas Tooj Cawv nkawd tias, Ob tug lauj, zoo li no ces ntshe tsis tau lawm na, peb mus tsev tsis txhob pw, yog peb pw ces tsam ib pliag peb yuav raug teeb meem na, zoo li no mas tsis khwv kiag. Ces pab niag cia li plaub qaib los tsev lawm lauj. Ces thaum no los mus txog rau nram tsev ces lawv txawm los mus pw hmo ntawd no na. Hmo ntawd lawv pw ces ua li cas twb yuav kaj ntug lawm, ces yawg Xaiv Kawm txawm ntaus ib tug kub hnyiab los puas yog ua ib tug npau suav hais tias, ua li cas Xaiv Kawm nyob nyob ntawm qhov rooj no txawm muaj ib tug thaub laus plaub hau dawb paug hwj txwv kom nyos xwb, khuam ib lub niag hnab dub dub taug kev khoov nkoos los mus txog rau ntawm yawg Xaiv Kawm ces cia li los mus cem yawg Xaiv Kawm hais rau yawg Xaiv Kawm tias, Yawg Xaiv Kawm, ua li cas es nej pab kwv tij ntawm ko yuav mus phem tag npaum li? Nej twb tuaj thov kuv teb kuv chaw ua noj ua haus, kuv twb muab teb muab chaw rau nej ua noj ua haus, ua cas nej siab phem tag npaum nej tseem tuaj rau tshuaj rau kuv tej qaib tej npua tuag tag li lawm, thiab tseem ua rau kuv poj niam tuag lawm thiab? Yog li ntawd mas kuv tsis zoo siab rau nej na, kuv yuav ua plaub ua ntug tuaj rau nej xwb xwb li mas thiaj li tag. Ces muab yawg Xaiv Kawm cem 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 li ntawd tas ces Xaiv Kawm twb tsis paub qab taug hauv xov no, ces tus thaub laus ntawd txawm cia li tsaj qab hnyo khoov nkoos rov qab lawm. Ces thaum no yawg Xaiv Kawm txawm tsim dheev ces tab tom kaj ntug txoog, Xaiv Kawm poj niam los mus ua noj zom zaws. Ces ua cas lam cia li npau suav li ntawd ne? Puas yog hais tias lawv mus rau tshuaj rau pem lub qhov dej pem, es tus tswv pem los mus hais los cas lauj? Ces npau suav li ntawd tag ces Xaiv Kawm txawm xav xav li ntawd xwb ces thab niam quav ntsej qhia rau leej twg li thiab no. Ces twb los mus tau li ib lub hlis tom qab lawm. Ces thaum no ces yawg Xaiv Kawm no mas, lawv kom Xaiv Kawm mus ua neeb kev deb lawm na, mus pw ob hmos ua neeb lawm. Xaiv Kawm thiab Xaiv Kawm poj niam nkawd mus lawm, rau qhov hais tias Xaiv Kawm poj niam mas yuav tsum tau nrog nraim, yuav tsum tau yog tus uas mus saib neeb mas thiaj li yuav ua tau neeb, vim tias Xaiv Kawm ces neeb no mas ua txawv thiab hais lus Suav nkaus xwb. Ces yog tus neeg tsis keev saib ces tsis paub hais tias ua txog qhov twg rau qhov twg li lawm na. Ces lawv thaj neeb no los yog ib thaj neeb uas yog neeb txog mov rau tej laus thiab. Ces thaj neeb txog mov rau tej laus no mas, yav thaum ub mas lawv ua mas lawv siv tsiaj ntaus os, siv ntos ob tug peb tug tsiaj, tej thaum mas siv ntos tsheej tug nyuj thiab. Tshaj saud lawm lawv yuav ua no mas yuav kom tus tswv uas lub tsev yus yuav mus ua ntawd yuav tsum tau mus thov ntawv ntawm Vaj Tsab Xeem Lis txhua txhua yim neeg los. Tshaj saud lawm yuav tsum los mus thov ntawv ntawm uas tus thawj tswv zos kiag kom tau ib daim ntawv ntawd thiab, mas mam coj cov ntawv los mus txiav, mas mam coj los mus siv rau ua thaj neeb ntawv no na. Ces siv sij hawm li ntawm ob hnub mas peb hnub mas thiaj li tau ua thaj neeb ntawv. Thaum no yawg Xaiv Kawm mus ua neeb kev deb lawm ces yawg Xaiv Lwm thiab Tooj Cawv nkawd txawm sib tham tias, Tau ntev no ib hlis ntau no thiab ces ntshe tsam ib pliag peb cov yeeb los zoo zoo hlais lawm thiab, yog li ntawd coj niam dab laug thiab tso es kuv coj koj niag muam thiab tso peb mus pw pem teb hlais yeeb. Ces nkawd ob niag yawm yij yawm dab ntawd nkawd txawm coj nkawd ob niag poj niam thiab yawg Xaiv Lwm tseem coj nws ib tug me nyuam noob nyoog 11 lub xyoos los yog 12 xyoos ntawd thiab no. Ces tus me nyuam tub tab tom txawj txawj uas tua noog txawj txawj mus ub mus no. Ces lawv tsib leeg lawv txawm mus pw pem teb pem ua taw tsua khoov pem es yuav mus hlais lawv cov yeeb no ces thaum lawv mus txog ces cov yeeb tab tom, cov txiv ces tej lub loj loj ho hlaws ho cov tseem ua paj los tab tom ua paj dawb paug xiav xiab mus thoob plaws tej vos hav uas lawv ua yeeb ntawd. Ces lawv daim niag teb yeeb ntawd mas thaum lawv mus ua mas lawv yeej tsis ua tsev na. Ntawm lub niag taw tsua ntawd ces txawm caus ua ib qho niag dav dav li no rau tod ces lawv tias tsua khoov tsua khoov no mas lub niag hauv tsua saud khoov los li no. Ces ib txwv txhiab niaj puas tiam yeej tsis muaj ib lub nag yuav raug rau thaj tsam hauv lub taw tsua hauv li. Ces lawv mus ces lawv cia li mus thob chaw pw hauv lub taw tsua hauv xwb. Ces thaum lawv mus txog ces thawj thawj hmo ntawd mas kuj tsis ua li cas, tab sis lawv mus ces lawv kuj nqa dej nram tsev mus lawm. Ces hmo ntawd lawv kuj tsis tau mus nqa dej ntawm lub niag qhov dej saum ntawd os. Ces hmo ntawd lawv tsis tau hlais yeeb ces mus tu chaw tu chaw nyob chaw pw zoo zoo rau tag nqa pam mus pua rau tag. Lawv ua hmo noj tag ces lawv txawm pw no na. Pw ces yawg Xaiv Lwm thiab Tooj Cawv nkawd yeej hais rau poj niam me nyuam hais tias tsis txhob qw na, thiab tsis txhob lam mus nqa taws es luag taws los puas yog kwv taws los mus tso nrov poog ntawm tej, los puas yog khob cav ntoo cav taws khob pob zeb rau ub rau no mas tsis txhob ua li ntawd li na. Vim hais tias paub hais tias thaj tsam ntawd muaj ib yam dab tsi nyob rau ntawd lawm ces tsis txhob phov tsis txhob ua kom txhaum nws lub siab li. Ces nyob rau hmo no lawv txawm pw ib hmos ntsiag to xwb, tsaug zog zoo zoo yeej tsis muaj leej twg npau suav dab tsi li. Tag kis sawv ntxov ces lawv thiaj li sawv mus hlais yeeb. Hlais yeeb tag tshav ntuj tuaj ces mus sau tau yeeb ces yeeb mas zoo nkauj tshaj plaws, thiab tej lub txiv yeeb mas loj li loj xwb, hlais mas tau yeeb ntau li ntau xwb na. Ces lawv hlais yeeb sau yeeb tas ces los mus rau yav tav su ntawd ces lawv muab lawv cov dej ua mov tas lawm ces yawg Xaiv Lwm txawm hais rau niag poj niam tias, Koj niam, tsis muaj dej ua mov lawm es koj thiab me tub neb mus lawm nram qhov dej nrad, coj ob raj dej ntawd mus ce kom tau ob raj dej los rau peb, peb thiaj li tau ua hmo. Ces niag niam thiab niag tub txawm nqis mus rau nram hav dej ces mus txog nrad ces txawm ce dej no. Ce dej ces niag tub txawm mus pom ib tug niag roob ris ces niag tub txawm khaws tus niag roob ris ntawd los thiab. Ces coj los txog ces niag tub tsis paub thiab lauj. Ces thaum uas los txog rau pem no ces niag niam ua mov ho niag tub txawm thov ncaig tsuag tsuag ces txawm muab niag roob ris ntawd pov rhees rau hauv ces tib tug ntxeev tiaj kus ho ko taw tsa rhib li no, npau dej txhij txhej txhij txhej txhij txhej hauv tuaj lauj. Ces tus roob ris ntawd twb tseem tsis tau siav no na, niag me nyuam nyuam qhuav muab ntxeev kiag khwb nkaus, muab sab uas hauv siab tso kiag rau sab hauv xwb. Ces lub sij hawm caij nyoog ntawd ces yeej tav su nrig no lawm. Tab sis yawg Xaiv Lwm thiab uas Tooj Cawv nkawd txawm mus plob hav zoov lawm no. Ces tshuav peb niag niam tub ntawd nyob ces ua li cas lub sij hawm ntawd kiag xwb, ces lawv txawm hnov ki koog ki koog ki koog ki koog no saum hauv tsua ces niag niam txawm hais tias, Me tub, txav tsam pob zeb poob saud los. Lawv nyuam qhuav ncaj qha ntawd pem toj zog xwb ces lub pob zeb yeej yog txaus yus ib puag no na, cia li poob kiag saum hauv tsua los nrov poog no rau ntawm qhov lawv rauv taws nram hav zog xwb. Ces lub pob zeb ntawd cia li poob los mus teg qhov ntawd xwb ces yeej tsis muaj qhov swb tsis muaj qhov ntawd, lub pob zeb cia li zaum ntua ntawm qhov ntawd lawm xwb. Ces ua li cas tej pob zeb no tsis khov li tseem poob saud los thiab lauj. Niag niam Tooj Cawv txawm yws yws li ntawd tag ces txawm rov qab hais tias tsis txhob mus mus nrad, tsam ib pliag pob zeb poob raug peb na. Nyuam qhuav hais li ntawd tag xwb ces ua li cas txawm rov qab hnov nrov koo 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 no saum huv tuaj tuaj. Tab sis nrov yau yau xwb na thaum thawj na. Ua li cas nrov ntev zus ntev zus mus ces nrov koo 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 no ces nrov loj zus loj zus loj zus ces, o, thaum ntawd niag tav su nrig xwb, hnub ci iab saud tuaj thiab xwb. Ces ua cas zoo li nrov nrov saud, zoo li nrov nrov lub hauv tsua tid tuaj, ua cas zoo li nrov nrov nram taw tsua tuaj lawm thiab. Es yog dab tsi ne? Ces ob niag poj niam xwb ces nkawd tsis pom qab ua cas thiab no. Thaum no ces niag niam uas Xaiv Lwm txawm hais tias, o, yog zoo li no no ces peb puas yuav nyob peb mus tsev pom tsis tau luag? Ces nkawd niag phauj txawm hais tias, ub, tsis tau luag kiag tab sis Tooj Cawv thiab Xaiv Lwm nkawd twb mus yos hav zoov lawm ne, tos kom nkawd los tso los cas lauj. Ces peb niag niam tub ntawd ntshai li ntshai ces peb niag niam tub ntawd cia li khiav mus nkaum rau tim qab pob tsuas, ua mov cia ntawm no tab sis khiav mus nkaum rau tim qab pob tsuas pem. Ces lub sij hawm lawv mus nkaum ntawd mas yeej yog uas hnub qaij nroos lawm na. Ces ua cas txawm hnov tua ib phom puag pem hauv tsua tuaj tag, dhau ntawd ces txawm hnov ib lub suab qw qw no, pheej tab qw qw ua nws tsua mas ntxhe ntws ntxhe ntws ntxhe ntws xwb. Ces thaum no niag niam uas Xaiv Lwm txawm tias, o, phauj, tej zaum ntshe Xaiv Lwm thiab yawm yij Tooj Cawv nkawd tua tau tsiaj loj es nkawd hu peb mus ev pob. Ces niag niam Tooj Cawv txawm teb rau tias, tej zaum tsis yog, tej zaum ntshe nkawd sib hu nkawd xwb. Kav liam, nyob no seb ib pliag seb li cas tso. Ces lawv twb nyob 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 twb tsaus ntuj lawm na. Ces yawg Tooj Cawv thiab uas Xaiv Lwm nkawd mam li los txog. Niag niam Tooj Cawv txawm noog uas Tooj Cawv thiab Xaiv Lwm nkawd hais tias, puas tas es neb tua dab tsi pem neb ho qw qw? Puas yog neb tua tau tsiaj loj es neb hu kom peb mus nrog neb ev los puas yog? Ces thaum ntawd Xaiv Lwm thiab Tooj Cawv nkawd txawm teb rau tias, o, es leej twg niam tau qw nej? Wb mus plob wb puag sab tsua sab nraud lawm, es leej twg qw nej no? Ces niag niam Xaiv Lwm txawm teb rau hais tias, o, es puas tas neb twb tua ib phom pem hauv tsua pem tuaj tas es qw qw, xav tias ntshe yog neb tua tau tsiaj dab tsi qw kom peb mus ev los cas no. Ces nkawd txawm tias, o, wb niam tau mus pem uas hauv tsua pem, tej zaum ntshe neeg qw puag tim teb es ntxhe tuaj neb xav tias yog wb xwb. Ces lawv los kuj xav tias tej zaum ntshe yog neeg tuaj plob hav zoov thiab xwb no. Ces ua cas hmo ntawd tsaus ntuj ces lawv nyuam qhuav pib noj hmo kiag xwb, ces ua cas puag nram taw tsua nrad mas muaj ib kab av nqis rau puag hauv ub lawm na. Ces txawm hnov zoo li muaj npua sib sib tog nrad tuaj, nyob nyob ces txawm hnov awg zeb no nrad tuaj. Pab, yog npua nce raws kab av nrad tuaj rau pem no ho. Yawg Tooj Cawv txawm hais li ntawd rau yawg Xaiv Lwm ces Xaiv Lwm txawm tias, mloog ib pliag seb puas yog, yog tias yog no ces wb mus nyas os. Ces ua cas nyob nyob ib pliag txawm hnov nrov awg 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 zeb no nrad tuaj thiab. Pab, es yog npua sib tog los yog npua sib tshov ne? Ntshe npua lam los sib tshov nrad xwb. Ces nkawd twb tuav nkaus phom ces tab tom yuav luag sawv kev mus. Ces thaum no niag niam Tooj Cawv mam li hais tias, ob niag, puas tas yav tav su ntawd zoo li muaj dab tsi txawv txawv lawm, lub pob zeb ntawm ko cia li poob saum hauv tsua los thiab, zoo li pheej tab hnov nrov ki koog ki koog ki koog. Ces yog li ntawd neb yuav mus no ua zoo saib tso, tsam ib pliag ho yog dab tsi xwb ho tsis yog npua teb. Txawm hais li ntawd rau yawg Tooj Cawv nkawd tas ces nkawd txawm cia li ras dheev ces, o, ntshe tsam tsis yog tiag. Ces ua cas txawm pheej tab hnov ug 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 zeb no nrad tuaj. Ces pheej tab quaj pheej tab quaj li ntawd ces ib pliag ces txawm los ua los ze zus ze zus ces cia li pauv kiag chaw no na. Pauv kiag ntawd los mus rau sab pob tsuas puag tid uas theem siab zog puag saud tuaj lauj. Ces thaum no yawg uas Xaiv Lwm txawm hais rau Tooj Cawv, ua tsis khwv lauj yawm yij lauj, tej zaum ntshe hmo no ntshe peb muaj hauj lwm ua xwb lauj. Ces nkawd txawm hais li ntawd tas nrho xwb ces ua li cas txawm hnov nrov vwb no no na, cuag li ib lub nyob hoom ya no, vwb saum hauv tsua ces ua li cas txawm hnov zoo li cua tuaj ntxiag koog no rau saum lub hauv tsua lawv nyob kiag lub tsua khoov ntawd saud lawm ntag. Ces txawm cia li tsa suab hlo saud quaj tuaj mus ces cuag tus li nyug xwb no lauj. Au, no tuaj mus mas tsis paub hais cov pob tsuas ntawd mas ntxhe ntws tuaj mus. Ub, yog tus sim zeej dab tsi lauj? Yog Li Nyug los yog dab tsi li lauj? Ces ua kiag suab Li Nyug ob suab tag nrho xwb ces txawm pib kiag suab npua no na, cuag li ob tug npua sib tog saud tuaj, no saud tuaj tag nrho tib pliag ces txawm sib no saud tuaj cuag li lawv txhom ib tug lam npua tsiab tuav noj saud tuaj no. Ces lub sij hawm ntawd ces pab niag niam tub cia li ncaj qha los mus te nkaus tim taw tsua, lub niag taw tsua mas nws kuj tsis yog hais tias cau cau no puag tod thiab os, nws tsuas yog khoov li no saud xwb ces ntawm taw tsua yeej dav fo. Ces hmo ntawd los yeej yog hmo qaim hli thiab ces ntsia rau saum tej ntsis ntoo ces yeej pom kaj lug saum tej saud. Thaum no ces Xaiv Lwm thiab Tooj Cawv nkawd tshee li tshee xwb, nyias tuav nyias rab phom mas xam ncig lees rau ub rau no. Nruab qaum ces puab nkaus cov pob tsuas tim no, poj niam me nyuam nruab qaum los puab nkaus cov pob tsuas tim no. Ces xam qhov twg los tsis pom, xam qhov twg los tsis pom ces ua li cas tawm hnov nrov vwj no saum pob tsuas ib zaug. Ces nkawd ntsia ces muaj ib tug duab cia li dub lug dub lug dub lug dub lug raws cov ntoo saud los no. Ntawd mas muaj ib tsob niag ntoo loj loj no rau nrad qaim hli thiab ces yog hais tias nws ya los ces yeej pom tus duab los no ne. Dub lug dub lug dub lug dub lug nrad ces xav ntshe tseem nyob rau saud no ces nkawd pheej tab xam saud seb nyob qhov twg es ua cas ho dub lug dub lug ntawm cov ntoo ces raws li niag niam uas Tooj Xauv hais mas thaum uas tus duab ntawd los mus npog nkaus rau yawg Xaiv Lwm tus me nyuam lub ntsej muag ces yawg Xaiv Lwm tus me nyuam cia li qw ib suab ces cia li nrov poog ntawd no lauj. Qw ib suab nrov poog ntawd tag nrho xwb ces cia li ua lub suab qw cuag tib neeg qw vij vauj vij vauj vij vauj vij vauj no ces cia li mus deb zus deb zus deb zus ntawd rau puag nrad ces cia li ntsiag to rau nram lub qhov sau nrad os. Ces lawv mam qw nrho tsuam tig los mus saib niag me nyuam ces pw tib pob ho tib tug ntsia qhov ncauj qhov ntswg ces ntshav si sua xwb. Ces lawv mam ntsia kiag ntawm qab caj pas ces o, plaub lub qhov kaus ntsia ntsees ntawd. Thaum no ces mam li tig los ras saib ces ntshe tus duab ntawd twb yog tus phim nyuj vais los lawm ntag lauj. Ces twb los mus muab tus tub ntawd tom tuag lawm. Thaum no nyuam qhuav tsaus ntuj xwb tsis pom qab ua cas. Ces yawg Xaiv Lwm cia li hais kiag rau uas Tooj Cawv lawv hais tias ua li no na, tej zaum ntshe peb yuav nyob qhov no tsis tau lawm. Yog li ntawd peb kav tsij tawm ntawm qhov no mus tam sim no, khiav mus tsev tam sim no xwb lauj, maub mus lauj. Nyob los ntshe haj yam yuav muaj teeb meem. Ces thaum no ces cia li kom ob niag poj niam ntawd sib hlo nto ev niag tub ntawd no. Ho yawg Tooj Cawv thiab Xaiv Lwm nkawd ces ib tug ua ntej kiag ib tug lawv qab kiag ces npaj phom khov kho ces lawv cia li maub kiag los tsev taws teeb cia lam lug ces cia khiav los mus tsev lawm. Los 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 txog nram tsev ces ib tag hmo ces ua li cas neeg zej zog twb tsis paub tom ntej tom qab ces ua cas pab niag niam tub txiv nyuag cia li qw quaj nrho tsuam no lauj. Ces thaum no ces yawg Xaiv Kawm nkawd ob niam txiv los kuj ua neeb los tsev lawm thiab. Ces Xaiv Kawm nkawd mam li ncaj qha tuaj txog kiag nram Xaiv Lwm tsev ces mam noog tias ua li cas no ces mam li piav hais tias lawv mus hlais yeeb pem tsua khoov pem, ntshe yog phim nyuj vais los tom nws tus tub los cas. Ces mam piav qab tau xov rau lawv tag ces thaum no yawg Xaiv Kawm mam li hais rau Xaiv Lwm nkawd hais tias, o, kuv paub hais tias nej yuav mus pem mas kuv tsis pub nej mus li lauj, tab sis vim kuv mus ua neeb lawm es tsis tau pom nej es nej cia li mus nej ua ntej lawm xwb. Ua ntej ntawd kuv twb npau suav muaj ib tug laus yeej los mus hais rau kuv, cem kuv taw tes nkis rau kuv hais tias kuv siab phem kuv tau muab nws tej tsiaj tej txhu tej qaib tej npua tej nyuj tej nees lom tuag tag thiab. Nws tus poj niam los tseem tuag lawm thiab mas nws tsis zoo siab yuav ua plaub ua ntug tuaj xwb no. Ces ntshe yeej yog qhov peb mus rau tshuaj rau pem lub qhov dej puag pem tsua khoov pem, ntshe pem muaj ob niam txiv phim nyuj vais es ntshe tus niam los mus haus dej tus niam thiaj li tuag lawm tshuav tus txiv xwb, tus txiv thiaj npau taws npaum li ntawd. Ces yog kuv paub hais tias nej yuav mus pem no mas kuv tsis pub nej mus. O, nej mas xyov li lauj, ib sij huam zoo li no lawm. Ces thaum zoo li no lawm ces lawv cia li muab yawg Xaiv Lwm tus me nyuam ntawd tha tsuag tsuag tag xwb. Dhau ntawd los ces neeg yeej tsis kam mus pem lub taw tsua khoov pem li lawm na. Ces lawv cov yeeb uas ua cia rau pem ces cia li pov tseg cia rau pem li lawm xwb. Ces twb dhau lub sij hawm caij nyoog ntawd los li muaj peb hlis plaub hlis tom qab ces ntshe xyov yog rov qab muaj teeb meem dab tsi los yog li cas li, cov Fab Kis uas lawv kheev nyob rau lub yeej tub rog Fab Kis ntawm lawv lub zos dej sau ntawd sab tid txawm rov qab tuaj mus nyob no. Tuaj mus nyob ces xyov yog ua li cas lawv tuaj mus kawm tua phom tas hnub tas hnub tas hnub ces lawv txawm tua tua phom los mus rau pem sab uas Tsua Khoov pem lauj. Ces xyov yog tus phim nyuj vais pem nws tuag lawm los xyov yog nws khiav rau qhov twg li lawm. Tom qab no ces neeg mus plob plob hav zoov ib thaj tsam ze ntawd los zoo li tsis hnov suab sab dab tsi li lawm. Ces twb los mus tau ib xyoos tom qab no na. Thaum no ces yawg uas Xaiv Kawm thiab Xaiv Lwm nkawd ob kwv tij, nkawd txawm mus uas txiav kav theej pem tom sab uas lawv tias roob Txias Dej no. Sab roob Txias Dej ntawd mas nws yeej nyob rau nws ib sab, nws nyob rau sab hnub poob lawm. Ho sab Tsua Khoov ntawd no mas nws ho nyob rau sab qaum teb ntawm lawv lub zos ntawd lawm. Ces yeej sib nrug deb os, tab sis sab uas roob Txias Dej ntawd mas hav zoov laus xwb na. Ces nkawd ob kwv tij txawm sib yaum hais tias yog tsis ua dab tsi lawm no ces kom nkawd mus yos hav zoov plob hav zoov thiab nkawd mus txiav seb puas tau ob peb tog kav theej yuav coj los mus hiab khib lauj, yuav coj los mus uas hiab tog khwb teeb lauj tej zaum no. Ces ua cas hmo ntawd nkawd nyuam qhuav mus txog rau puag tom lub roob Txias Dej tod, nkawd nyuam qhuav mus muab chaw pw tod tag xwb. Ces hmo ntawd nkawd pw ces pw pw ib chim ib tag hmo ces ua li cas yawg Xaiv Kawm txawm rov qab ua ib tug npau suav no na, hais tias yawg Xaiv Kawm mus ua neeb nyob rau ib lub zos. Lub zos ntawd mas tsis paub npe thiab tab sis neeg cia li tuaj hu Xaiv Kawm ces tuaj tos Xaiv Kawm mus ua neeb, yeej caij ib tug nees tuaj ces cia li tuaj thauj kiag Xaiv Kawm mus xwb. Ces niag niam Xaiv Kawm yuav mus no los muaj niag txiv nees ntawd xwb ces thauj tsis tau nkawd ob leeg ces Xaiv Kawm txawm tias, Koj tsis mus los kav liam es kuv mus ua neeb ua neeb dog dig xwb ces thaj neeb tsis hnyav pes tsawg. Kuv ua kuv mam li piav piav rau lawv es lawv mam li saib xwb kav liam. Ces tus txiv neej ntawd txawm tuaj mus tos yawg Xaiv Kawm mus ua neeb rau pem tom lawv lub zos ces ua li cas mus txog rau tom lawv lub zos no txawm mus ntsib tus txiv neej Hmoob laus uas thaum ub los mus ua npau suav rau Xaiv Kawm hais tias Xaiv Kawm tau muab tshuaj lom nws tej qaib tej npua thiab nws poj niam tuag lawm mas nws tsoov siab no. Ces txawm mus txog rau tom lub zos tod mus pom tus txiv neej Hmoob ntawd ces tus txiv neej Hmoob ntawd txawm rov qab hais rau Xaiv Kawm tias, O, kuv xav tias yog leej twg no, es yog koj tus Xaiv Kawm koj xwb. Ua li cas lub ntuj no yuav mus nqaim tag npaum li no? Kuv twb xav hais tias kuv khiav los mus deb kawg nkaus li kom tsis txhob ntsib nej cov neeg phem ntawm ko lawm no los ua li cas lub ntuj tseem rov qab tig es coj koj tuaj txog rau peb zej peb zos no es kom wb rov qab sib ntsib thiab? Koj puas paub hais tias kuv txoj kev mob siab ntsim plawv thaum ntawd yeej tseem tsis tau ploj li? Txawm hais li ntawd rau Xaiv Kawm ces o, thaum no tus txiv neej Hmoob ntawd hais ntawd tag ces Xaiv Kawm txawm tsis tau luag nyob lawm no lauj. Ces Xaiv Kawm txawm hais rau tus txiv tsev uas tuaj tos Xaiv Kawm mus ua neeb ntawd tias, O, zoo li muaj ib tug neeg hais lus tsis tshua zoo mloog pes tsawg ces hais rau koj na, es koj txhob xav li cas tso es koj mam nrhiav dua lwm tus txiv neeb es koj rov qab xa kuv rov qab tej zaum ntshe kuv yuav ua tsis tsheej thaj neeb no rau koj. Ces tus txiv tsev ntawd txawm tias, Li cas los twb tos koj tuaj txog thiab twb tsawv tau koj lawm ces li cas los koj pab ua na. Hais txog ntawm tus thaub laus uas hais lus tsis zoo ntawd rau koj mas tsis ua li cas na. Tus ntawd peb mam li saib xyuas tsis pub kom nws ua tau li cas rau koj, thiab ua tas peb thaj neeb lawm peb mam li nrhiav neeg kom coob npaum li coob tau xa koj mus kom txog vaj txog tsev. Ces thaum ntawd ces lawv thiaj teeb thaj tsuag tsuag ces kom yawg Xaiv Kawm ua neeb no ces Xaiv Kawm nce hlo thaj ua neeb ces ib pliag ua neeb mus ces ho tsis yog ua neeb mus kho lawv tsev neeg ntawd lauj. Zoo li ua neeb mus mas pheej tab mus tawm tsam nrog tus thaub laus ntawd, tus thaub laus ntawd mas pheej tab los mus thaiv kev no. Ces tsis zoo ua neeb li ces pheej tab cem tab nthe tab cem tab nthe tus thaub laus ntawd ua tag nrho thaj neeb ntawd mas ib hnub tsaus ntuj ntais. Ces Xaiv Kawm nqis kiag neeb los ces Xaiv Kawm tawm hws lub ces yuav nyob los tsis xav nyob ho yuav mus los tsaus ntuj lawm thiab lauj. Ces thiaj li hais rau lawv tias, Li cas los li na, tej zaum kuv yuav mus tsev es kuv yuav tsis pw ntawm nej lub zos ntawm no lawm. Ces hais npaum cas los lawv tsis xa Xaiv Kawm los mus tsev li ces ua ntawv li cas lawm lawv kom Xaiv Kawm kav tsij nrog lawv pw tag kis mam los. Los nruab hnub thiaj li los hmo ntuj mas phom sij heev tuaj qhov hais tias nyob ib thaj tsam txoj kev uas los mus rau tom Xaiv Kawm lawv lub zos, mas yog hav zoov laus xwb, ntshai tsam muaj dab muaj tsov ua li cas ua phem rau lawv thiab ces thaum ntawd haj yam nyuaj. Ces Xaiv Kawm thiaj li tau nrog lawv pw, ces thaum Xaiv Kawm pw tsaug zog looj hlias xwb ces Xaiv Kawm cia li tsim dheev pem no no na. Ces thaum Xaiv Kawm tsim dheev los mus ces tab tom uas kaj ntug txoog, qab noog quaj zom zaws. Ua li cas npau suav tawv tag npaum li ntawd? Ua cas tseem rov qab npau suav mus ntsib tus yeeb ncuab ntawd thiab? Tsis yog tsam ib pliag nws ho nyob ze thaj tsam no los cas lauj? Tab sis nws nyob rau pem tsua khoov na. Xav mus xav los ces tsam ib pliag ntshe Fab Kis tua tua phom rau pem, es nws nyob tsis taus nws thiaj li khiav pem los lawm los cas lauj? Ces hnub ntawd ces Xaiv Kawm yeej tsis kam qhia rau uas yawg Xaiv Lwm li no. Tsam ib pliag Xaiv Lwm tsis tau luag thiab ces Xaiv Kawm tsis qhia li ces nkawd mus txiav kav theej ces tsov plawv kav theej uas tej lub luaj nkaus luaj nkaus caj npab no es laum ntoo nto plaws puag saum ntsis ntoo. Ces yeej muab rho cov plawv ntsuas saud los mus mas pov pawg lug xwb ces tsis tau luag li lauj. Ces Xaiv Kawm mas haj yam ntshai lawm ces Xaiv Kawm txawm hais rau Xaiv Lwm tias, Tsuag tsuag wb muab kav theej tsuag tsuag tso es wb mus tsev na. Ces Xaiv Lwm txawm tias, Es nyuam qhuav tuaj txog twb tsis tau yos hav zoov, nag hmo wb tuaj muab chaw pw kiag xwb, tam sim yuav mus tsev li cas? Txhob maj mus, txhob maj mus, wb txiav kav theej tsuag tsuag kom tau ib leeg ib pob tso es ib pliag tsaus ntuj no wb yuav mus zov tsiaj ib chim tso, es yuav mus no los tag kis wb mam li mus. Txawm hais li ntawd rau yawg Xaiv Kawm ces Xaiv Kawm txawm xav xav ces Xaiv Kawm txawm xav tias, Ua li los ua li thiab, tej zaum tej nyuag npau suav no los tsuas yog lam npau suav thiab xwb. Ces nkawd mus txiav kav theej tsuag tsuag tas ces coj los tso ib pawg pav ua tej pob tej pob na. Ces thaum ntawd lub hnub tab tom pib qaij kiag lawm, nkawd thiaj li noj su tsuag tsuag tas ces nkawd thiaj li mus plob hav zoov no. Tab sis tej ntawd hav zoov laus xwb ces koj yuav mus ib qho kuv mus ib qho no mas tsis tshua tau luag thiab ces nkawd yeej mus ua ke xwb, ib leeg yeej nqa ib rab phom no na. Ces nkawd mus zaum zaum ces ib pliag lub hnub twb tsis tau poob ces yawg Xaiv Kawm mas nyob tom ntej tom no, ho Xaiv Lwm mas mus rau tom ntej lawm no. Ces ua cas Xaiv Kawm nyob nyob no txawm hnov Xaiv Lwm tua ib phom poob tag nrho ces vwm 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 poog no tod lauj. Ces Xaiv Kawm txawm xav zoj tias, Xaiv Lwm tua dab tsi ne? Ua li cas yuav mus nrov loj tag npaum li ntawd? Tua mab tej ntag lauj, yog poob nrov poog li ntawd mas tsuas yog mab xwb xwb lauj. Ces nkawd zov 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 ces xyov yog ua li cas hmo ntawd yeej tsis muaj txog ib tug tsiaj dab tsi li ntag. Tsuas yog hnov tej nyuag noog tej nyuag tsiaj me ya ya rau ub rau no, quaj quaj rau ub rau no xwb. Ces twb tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag lawm. Thaum no ces yawg Xaiv Lwm mam li los ces ua cas los txog rau ntawm yawg Xaiv Kawm ces Xaiv Kawm saib no ua cas Xaiv Lwm ev ib niag liab no. Ces niag liab ntawd ces Xaiv Lwm tsis hais tias muab ev tav toj thiab hos, Xaiv Lwm txawm muab hlua pav sab tes xis rau sab taw xis, pav sab tes laug rau sab taw laug. Ces Xaiv Lwm txawm cev tes mus ev ib yam li yus ev kawm no na. Ces yawg Xaiv Kawm saib zoj ces Xaiv Kawm thiaj li hais rau Xaiv Lwm tias, Ub, kuv xav tias koj tua dab tsi no, koj tua niag liab ko. Ces Xaiv Lwm txawm, Kuv tua niag liab no xwb las es, tsis tau dab tsi los tau nyuag no lawm ces tej zaum hmo no wb tau zaub lawm. Ces ob niag txawm los no. Thaum no ces Xaiv Kawm lawv qab ho Xaiv Lwm ua ntej ces ua cas Xaiv Kawm taw teeb mus taw taw hauv ko taw tab sis qhov niag yeem teeb mas yeej ntsa li no rau saud. Ces ua cas ho pom poj duab mus txog tej tug ntoo loj mas cas pom poj duab tib co tes tib co tes tib co tes no saud uas niag ntoo tuaj thiab. Ces Xaiv Kawm tsom kiag teeb rau saud ces tsis muaj dab tsi. Ces tej thaum tsom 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 mus tus poj duab mus ntim kiag tej tug ntoo loj loj los yog mus uas ib kiag rau tej tug ntoo loj loj ces cav pom zoo li tus niag liab ntawd lub qhov ncauj cav tib rua tib rua thiab. Ua cas txawv tag npaum no ne? Ces Xaiv Lwm nkawd muab ev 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 los ib pliag ces ua li cas cia li tsw tsw phem ces los txog kiag rau tom chaw ces Xaiv Lwm txawm hais rau Xaiv Kawm hais tias, Txhob Xaiv, los ua txo tus liab ntawm no soj. Ces Xaiv Kawm txawm mus tuav nkaus niag liab ces Xaiv Lwm txo kiag tod los ces ua li cas niag liab txawm cia li nrov poog no rau hauv no na. Ces zoo li tus liab ntawd mas hnyav tsis hnyav li, Xaiv Kawm yeej tuav tsis tau, yeej hwj tsis tau li. Ces thaum poob los mus ces cov rau cia li los mus khawb kiag yawg Xaiv Kawm sab caj npab no ces ua nws Xaiv Kawm lub tsho ntuag tag nrho, ua nws txia ntshav txuj txev kiag. Dhau kiag ntawd ib pliag, nkawd nyuam qhuav yuav muab niag liab reev xwb ua cas Xaiv Kawm sab tes ntawd cia li mob zus mob zus mob zus ces Xaiv Kawm cia li hais rau Xaiv Lwm tias, Txiv Xaiv Lwm lauj, ua cas kuv sab tes mob tag npaum li no, qhov uas pas tas kuv txo tus liab es tus liab ntawd kos kuv sab tes cas mob ua luaj li lawm. Cia li mob zus mob zus qhov ntawd ces yuav cia li mob huam laj huam ceem ces raug kiag qhov ntawd ces yawg Xaiv Kawm cia li ua tsis tau pa ces ua plij plej plij plej plij plej plij plej ib pliag xwb ces txawm npuas ncauj mus ntswg tawm plaws no na. Ces twb tsis tau ua li cas li lawm, tsuas yog ua li ntawd xwb. Ho yog Xaiv Lwm no mas Xaiv Lwm ho tsis ua li cas, Xaiv Lwm twb yog tus tua thiab tus ev kiag tus ntawd ho tsis ua li cas. Ces thaum no yawg Xaiv Lwm txawm muab Xaiv Kawm thiaj mus pw kiag rau ntawm chaw ces Xaiv Kawm twb hais tsis tau lus dab tsi rau yawg Xaiv Lwm li no. Ces cia li ua pa ces cia li tawm ntshav plij plej plij plej los ces ob nciav ob nciav ces cia li tag li ntawd lawm xwb. Thaum no ces Xaiv Lwm tsis tau luag lauj, ntshe tus liab uas yawg Xaiv Lwm tua ntawd yog phim nyuj vais lawm lauj. Xaiv Lwm mas rawv nkaus phom rom kiag teeb los mus rau tom niag liab uas nkawd muab txo cia rau tod no ua cas cia li pawv tus liab li lawm. Ces cov niag hmab uas Xaiv Lwm muab khi ntawd ces poob pawg lug ntawd xwb, pawv niag liab li lawm ces. Thaum no yawg Xaiv Lwm saib zoj yus ces ntshe kawg tuag xwb lauj. Zoo li no lawm mas tsis dim li ces Xaiv Lwm thiaj los mus rauv taws ntau ntau rau lub qhov cub tag nrho ces ua li cas cua tuaj txias zias hos plaub hau ces sawv tsees ntag no na. Ces Xaiv Lwm saib zoj ntshe yus kawg tuag xwb, nyob los ntshe kawg tuag, mus los kawg tuag. Ces ntshe xum mus xwb lauj, mus es mus tuag qhov twg no los tseev, ho yog tias txoj hmoo ho duav es yus ho mus dhau rau nws ntu uas nws nyob dhau nws ciam dej ciam av lawm no ces tej zaum yus kuj muaj txoj sia yuav mus txog poj niam me nyuam thiab. Ces Xaiv Lwm txawm cia li txhos kiag hauv caug ntawm yawg Xaiv Kawm ko taw ntawd nram hav zog ces Xaiv Lwm txawm hais kiag rau Xaiv Kawm tias, Hlob Xaiv na, hnub no wb tuaj yos hav zoov hav tsuag mas wb tuaj ntsib tej nyuag dab phem dab tsis zoo, wb twb tsis tau txhaum, wb yog neeg ncaj neeg ncees. Nws ua li ntawd rau wb lawm mas, koj yog tij na, koj ua neeg nyob los koj yeej yuav tiv thaiv kuv pab kuv, ho koj ua dab lawm no los koj yeej yuav tiv thaiv kuv pab kuv na. Thaiv kuv kom mus txog vaj txog tsev, kom tsis txhob ntsib teeb meem dab tsi, es kuv yuav mus hais poj niam me nyuam hais kwv hais tij na, kom lawv tuaj coj koj mas thiaj li coj tau. Ho koj tsis tiv thaiv kuv, es kom kuv mus txog vaj txog tsev ces wb ob tug no ces ntshe kawg ploj ntsej muag li na. Ces hais li ntawd rau yawg uas Xaiv Kawm tag nrho ces yawg Xaiv Lwm txawm tig ntua mus hais tias, Au, hais rau koj tswv liaj tswv thwv tswv dej tswv av na, hnub no wb ob kwv tij tuaj, wb tuaj nrhiav noj nrhiav haus, tuaj dawb tuaj huv tuaj dawb tuaj zoo xwb, wb twb tsis tau tuaj ua txhaum txheeb teb txheeb chaw, wb twb tsis tau tuaj ua luag noj nqaij daig dab haus dej daig nru. Tab sis hnub no luag siab phem siab tsis zoo na, tau muab kuv tus tij laug Xaiv Kawm ntawm no tua tuag li no lawm. Yog li ntawd, koj tim tswv xeeb teb xeeb chaw, roob txias dej teb chaws, koj yuav tsum tau pov hwm pov yawm kuv os, kom kuv rov qab mus txog vaj txog tsev, rov qab mus coj tau kwv tau tij, rov qab tuaj coj kuv tij laug Xaiv Kawm lub cev mus kom txog vaj txog tsev na. Es tom qab ntawd no ces kuv mam li muab ib tug laug tshis kub ntswj lees coj los mus ua ib pluag mov rau koj. Thiab yawg Xaiv Lwm txawm fiv tsuag tsuag dab niam dab txiv, dab pog dab yawg, fiv tsuag tsuag dab vaj dab tsev. Ces thaum ntawd ces yawg Xaiv Lwm txawm cia li tsawv nkaus Xaiv Kawm rab phom thiab nqa kiag Xaiv Lwm rab ces, ces nyob rau thaj tsam ntawd mas muaj muaj xyoob thiab ces nkawd txawm txiav tau ib co xyoob coj los mus rauv no. Xaiv Lwm thiaj muab cov xyoob ntawd tsuj tsuag tsuag tsuj tsuag tsuag tag nrho ces Xaiv Lwm thiaj li muab pav kiag tau ob teg, thiaj li zes tsuag tsuag cig lam lug ces Xaiv Lwm thiaj li taws rau ua nws cig lam lug los mus no na. Ces thaum Xaiv Lwm los mus mas Xaiv Lwm yeej hnov xyov yog suab dab tsi li ntag, pheej tab raws Xaiv Lwm qab mas tib tooj tib tooj tib tooj tib tooj lawv qab li. Tab sis mus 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 ib pliag Xaiv Lwm tsis tau luag ces Xaiv Lwm tshoob phom poob tag nrho, ces zoo li cia li ntsiag ib pliag lawm. Ces txawm rov qab mus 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 ib pliag ces txawm hnov suab tib tooj tib tooj tib tooj, thiab pheej tab hnov ib lub suab qw txawv txawv tom qab caum Xaiv Lwm los mus no. Los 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 mus dhau plaws lub roob txias dej ntawd los mus ces txawm cia li ntsiag qhov nyuag uas pheej tab raws raws yawg Xaiv Lwm ntawd lawm. Ces Xaiv Lwm los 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 kaj ntug plaws no na, mam li los mus txog rau tom lawv zos ces thaum no Xaiv Lwm mam li los mus quaj qaws rau cov kwv tij tom zos, thiab los mus quaj qaws rau cov poj niam me nyuam, quaj qaws rau nws niag niam yij Tooj Cawv, hais tias nkawd mus yos hav zoov mus ntsib dab phem, ces dab phem tau muab uas yawg Xaiv Kawm tom tuag lawm. Thaum los mus hais li no rau lawv tas ces ib co ntsej muag tuag tas ib ce tuag tas ces lub sij hawm ntawd tab tom kaj ntug kiag xwb. Ces lawv cov txiv tsev txawm sib hu tuaj mus ces lawv txawm tuaj mus sib tham sib sab laj ces lawv thiaj li npaj leeg rab phom khov kho, lawv thiaj li lem loo rov qab tuaj mus lawm xwb no na. Tuaj mus poob kiag rau lub roob txias dej ntawd ces lawv yeej tua phom sib nrhav sib nrhav sib nrhav sib nrhav sib nrhav tuaj lawm. Ces tuaj mus txog kiag rau ntawm yawg Xaiv Kawm lub cev ces lawv cia li tuaj muab kauv tsuag tsuag ces lawv cia li muab Xaiv Kawm lub cev ev kiag rov qab lawm xwb. Ces thaum ntawd ces yawg Xaiv Kawm ces lawv tuaj txog ces yog tib tug mas ntshav ncauj ntshav ntswg ntshav muag los mus rau nram qhov quav ces yog ntshav si sua xwb. Lawv muab ev los mus txog rau tom tsev ces lawv coj los mus tha tas ces yawg Xaiv Lwm npau taws heev lauj. Ces ntshe yeej yuav tsum yog tib tug uas nyob rau pem tsua khoov lawv tua tua phom es cia li khiav mus rau puag tom roob txias dej tod lawm xwb ntag. Ces Xaiv Lwm npau taws heev, Xaiv Lwm tus me nyuam los vim tus nyuag no ua thiaj li tuag lawm, ho nws tus tij laug kiag ntawm ntiag los vim tus nyuag no thiab. Ces Xaiv Lwm thiaj li hais kiag rau cov neeg hauv zej hauv zos hais tias, hais li no na, yog hais tias nej leej twg kam nrog kuv mus tua tus dab tua tus phim nyuj vais no no ces kuv tuaj yeem muab kiag peb choj ntag. Txawm hais kiag li ntawd rau cov neeg hauv zej hauv zos ces tus twg los tus tsis kam lauj. Tus twg los tsis muaj txuj muaj ci dab tsi tsis kam li ces txawm muaj ib tug thaub laus lub npe hu ua yawg Neej Saub no. Tus yawg Neej Saub nkawd tsev neeg no mas nyuam qhuav los mus nyob rau hauv lawv zos hauv no xwb os, los mus nyob tau ib xyoos ntau no xwb. Ces tus yawg Neej Saub ntawd txawm hais rau Xaiv Lwm hais tias, o, yog hais tias koj hais li ko no, mus los kuj mus tab sis yog koj muab plaub choj no ces kuv kam mus. Ces txawm hais li no rau yawg uas Xaiv Lwm ces Xaiv Lwm txawm tias, yog hais tias koj kam tua no ces yog tua tau no ces kuv tuaj yeem muab kiag rau koj ntag plaub choj, es yuav ua li cas thiaj li paub tias koj tua tau los tsis tau? Ces yawg Neej Saub ntawd txawm hais tias, yog koj xav paub tias kuv tua tau los tsis tau no ces koj kuj nrog kuv mus xwb. Thaum ntawd Xaiv Lwm txawm teb rau tias, o, puas yuav ntseeg tas mas, tsam ib pliag wb mus tua no es mus txog rau tod ho cia li ua rau wb tuag tod lawm xwb wb los tsis tau no yuav ua cas? Ces yawg Neej Saub ntawd txawm hais rau uas Xaiv Lwm hais tias, ua li no, yog hais tias koj tsis ntseeg kuv no ces kuv muaj rau choj nyiaj thiab na, kuv tuaj yeem muab rau choj nyiaj no rau koj poj niam khaws cia, es ua koj tus nqi taub hau kiag ntag. Yog hais tias mus es wb hais lo lus tag nrho wb kam tsis yeej tus phim nyuj vais ntawd lawm no ces kuv rau choj nyiaj no ces muab ua kiag nqi taub hau rau koj poj niam. Ho yog hais tias wb mus tua tau los no ces koj muab plaub choj rau kuv. Ces yawg Neej Saub txawm hais li ntawd rau Xaiv Lwm ces Xaiv Lwm los yeej npau taws thiab na. Nws tus tub los xiam li ntawd ho nws tij laug Xaiv Kawm los xiam vim tus no thiab ces Xaiv Lwm thiaj li teb rau Neej Saub tias, ua li los ua li, ua li ntawd los ua li ntawd, mus kuj mus. Ces thaum no nkawd ob tug thiaj li mus. Ces hnub tshiab ces nkawd thiaj li teb mus txog kiag rau tom lub chaw uas yawg uas Xaiv Lwm thiab Xaiv Kawm nkawd mus pw tod ces thaum ntawd nkawd cov kav theej mas tseem nyob pawg lug ntawd na. Ces hnub ntawd ces yawg Neej Saub txawm hais rau Xaiv Lwm hais tias, koj muab neb cov kav theej ntawm no cab ntawm tus ntoo ntawm no mus rau tod rov qab los mus khi rau tus ntoo no na, los mus cob rau tus ntoo no, es nyob ntawm no tos kuv, txhob mus qhov twg. Ces txawm hais li ntawd rau Xaiv Lwm ces Xaiv Lwm txawm muab cov niag kav theej ntawd daws ces cab los mus cob rau qhov qub tag ces yawg Neej Saub nws txawm mus ncig ib pliag ces Neej Saub txawm nqa tau ib lub niag ntsis uas cov niag plawv kav theej no. Lub plawv kav theej ntawd mas tus phim nyuj vais ntawd muab rho ntsuas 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 los txog qhov laus laus ces cia li muab pov tseg. Ces yawg Neej Saub txawm muab khaws los txog ces Neej Saub los txog ces Neej Saub txawm mus plhws tau niag kav theej ntawd dhau plaws ces Neej Saub txawm muab kiag tau plaub txog khaub hlab liab no na. Thiaj los mus khi kiag rau plaub cev kaum no tag nrho ces thaum ntawd ces tab tom yuav luag tsaus ntuj. Ces yawg Neej Saub txawm hais rau Xaiv Lwm hais tias, Xaiv Lwm, koj rauv taws ntawm ko. Ces Xaiv Lwm txawm rauv taws tsuag tsuag ces Neej Saub thiaj li thau kiag hauv hnab tau ob tug nyuj ciab nyuj toog los, coj los tso kiag rau ib lub phaj, lub phaj ntawd mas yog phaj nyiaj xwb no, tib lub phaj dawb paug. Thiab Neej Saub txawm thau kiag tau muaj peb lub mos txwv nyiaj los no na. Los txog ces Neej Saub txawm ua khawv koob tsuag tsuag rau lub niag plawv kav theej ntawd tag ces coj lub plawv kav theej ntawd coj los mus cheb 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 rau ob niag nyuj ciab nyuj toog ntawd thiab coj los cheb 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 rau peb lub mos txwv nyiaj ntawd tag nrho. Ces yawg Neej Saub txawm txiav tsuag tsuag tau lub raj, lub nyuag raj xyoob luaj caj npab no na. Neej Saub txawm hais rau Xaiv Lwm hais tias, Koj puas dim zis? Dim zis tso ib qho zis rau hauv lub raj no. Ces Xaiv Lwm thiaj li mus nrub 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 tau ib nyuag nta raj zis ces Xaiv Lwm thiaj li nqa los rau yawg Neej Saub ces Neej Saub cia li muab tso kiag rau qhov cub, thiab txawm muab kiag lub niag ntsis plawv kav theej uas phim nyuj vais ntsuas ntsuas ntawd ntsaws kiag rau hauv qhov cub thiab ces kub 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 ib pliag ces zis npau du dam tuaj thiab ntag no. Ces ua cas txawm hnov vub no pem los ces poog no rau tom ib tsob ntoo uas nyob rau ntawm nkawd tom ntej zog ces hnov ceg ntoo poob pij poog pij poog pij poog no tod no na. Ces thaum uas ceg ntoo poob pij poog pij poog no tod tag nrho xwb ces txawm hnov kiag suab no tod tuaj lawm ntag. Ces ntsiag to tib pliag xwb ces txawm no nram hav tuaj. Quaj kev suab ntawd ntsiag tag nrho xwb ces vij kiag rov qab los rau sab pem ces no tag nrho xwb ces zeb no pem tuaj lawm ntag na. Ces hnov cua txias zias pem roob los mus ces ua nws thaum cov cua los mus txog kiag rau ntawm yawg Xaiv Lwm nkawd ces pob qa kaws plaub hau sawv tag nrho. Ub, yog li lawm lauj. Ces lub sij hawm caij nyoog no ces yawg uas Neej Saub nws yeej muab cov mos txwv nyiaj ntawd ib lub ntsawm rau hauv qhov phom lawm. Ces thaum no ces twb tsaus ntuj lawm, qhov twg los tsis pom ntuj teb, tsaus nti lawm xwb, tsuas yog hais tias thaj tsam nkawd nyob ntawd nkawd rau taws thiab tseem pom cig ntsa thuav. Ces tsis paub hais zoo li co tsob ntoo no, ib pliag zoo li co tsob tod, ib pliag zoo li co tsob pem ces ua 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 zoo li co co pem tuaj tab sis Neej Saub cia tig hlo sab nrad ces tib phom tag nrho ces vwv toog no rau nrad ces pij poog pij poog pij poog nrad tib pliag xwb ces rov qab vij vooj vij vooj vij vooj vij vooj vij vooj saum ntoo los los mus ncig nkawd mas cuag li muaj ib tug dab tsi tsuj cov ntsis ntoo saud no na. Ces nyob hauv av no ntsia rau saum ntuj yeej pom kaj zim zuag ces cov ntsis ntoo ces sau zog sau zog sau zog sau zog ncig nkawd ces o, yawg Xaiv Lwm ces yeej xav tias zaum no mas ntshe xyov nkawd yuav ua li cas li lauj. Ces thaum ntawd yawg Neej Saub thiaj li cev loo tes hauv hnab ces thau kiag ib daim niag ntaub uas zoo li qhwv ib qho dab tsi no. Ces Neej Saub thiaj rov thau kiag tau lub tais nyiaj coj los mus txawb kiag rau hauv av ces Neej Saub thiaj li daws kiag pob niag uas khaub hlab ntawd ces ua cas ob tug nyuj ciab nyuj toog, ib tug dub ib tug daj no na, coj los mus txawb kiag rau hauv lub phiab ces yawg Neej Saub txawm muab daim ntaub qhwv kiag npog kiag, Neej Saub ua khawv koob tsuag tsuag tag nrho xwb ces Neej Saub tshem kiag daim niag uas khaub hlab ntawd xwb ces pawv ob tug nyuj hauv lawm no. Ces ua cas txawm hnov mas tsis paub hais zoo ib yam li neeg caum ntaus miv hauv tsev no los mas poog miauj poog miauj poog miauj no rau tod rau pem mas tab sis lub suab no nrov no ua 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 li ntawd ib pliag ntev loo lauj. Ces lub suab quaj ntawd txawm cia li quaj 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 ib pliag ces ua li cas lub suab ntawd ntsiag kiag ces txawm hnov ib lub suab dab tsi cia li vwb toog no rau tod ces cia li ntsiag moo to tod lawm. Ces twb ib nyuag pliag ntev loo lawm ces ua li cas mam li hnov zoo li nyuj kaus kaus av kawg poog kawg poog kawg poog ib yam li cov phaw nyuj uas hawj hawj es kaus av es los mus nplawm nws lub plab no na. Poog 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 no tod tag ces txawm nqov peb suab tag nrho ces thaum ntawd yawg Neej Saub txawm rov qab muab kiag daim niag ntaub coj los npog kiag rau lub tais ces yawg Neej Saub txawm kheev khawv koob tsuag tsuag Ces tsis paub hais ntshe yog ob tug nyuj ciab nyuj toog ntawd ya los xyov yog ua cas no na. Yawg Xaiv Lwm hnov mas yeej ya nrov le saud le saud le saud li le li le li le, tab sis niag tsaus ntuj ces tsis pom no. Ya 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 ncig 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 nkawd ib pliag ces txawm hnov ib lub suab nrov khlab no rau hauv lub niag phaj xwb ces Xaiv Lwm ntsia ces Neej Saub cia li muab daim niag ntaub ntawd kauv kiag ces tau ib nyuag me nyuam pob, ces twb tsis qhib rau Xaiv Lwm saib no, ces cia li muab pob niag ntawd tso kiag rau hnab, muab lub tais tso kiag rau hnab xwb ces Neej Saub cia li hais rau Xaiv Lwm hais tias, Xaiv Lwm, kho chaw ntawm koj pw, pw tag kis tso wb mam mus. Ces nkawd cia li kho chaw pw ces yawg Xaiv Lwm mas pw tsis tsaug zog li. Tab sis yawg Neej Saub ces tas zog ntaus yeeb haus dib dhub dib dhub ib pliag ces Neej Saub cia li tsaug zog qaj qaug nyo lawm. Ces twb yuav kaj ntug lawm ces yawg Xaiv Lwm mam li tsaug zog no, tsaug zog ib nyuag pliag xwb ces Neej Saub txawm sib tsa tsa tias, Sawv, sawv mus tsev lawm. Ces nkawd mam li sawv los, Neej Saub txawm hais rau Xaiv Lwm hais tias, Seb koj xav saib los tsis xav saib? Yog xav saib no ces kuv coj koj wb mus saib, ho tsis xav saib ces wb mus tsev. Ces Xaiv Lwm txawm hais rau Neej Saub tias, Ub, saib los saib hos, mus saib soj tus zoo li cas. Txawm coj yawg Xaiv Lwm mus txog mus taw tes rau ces ua cas ho yog ib niag me nyuam liab luaj li caj npab los yog loj zog caj npab no xwb no, tib tug dub nciab ho hauv siab liab ploog. Ces ntsia ntawm tej nyuag caj dab ntawm tej qhov tso tej ces zoo li raug ub raug no es ntshav los los ua dau ua dig ntawd xwb, ntub ntub ua dau ua dig ntawd xwb. Ces nkawd cia li los lawm no na. Ces los txog tsev ces yawg Xaiv Lwm xav tias, Niag zoo ntawd xwb puas yuav yog tus phim nyuj vais? Tab sis ho muab xav tias yog tsis yog phim nyuj vais no mas nag hmo twb ua npaum li ntawd rau nkawd, es nkawd twb pw ib hmos ntawd, yog tias nws tsis tau tuag mas yeej rov qab los mus thab nkawd xwb xwb li. Ces los txog rau tom tsev ces yawg Xaiv Lwm tau muab plaub choj nyiaj rau yawg Neej Saub ib yam li nkawd tau tham cia thiab rov qab muab Neej Saub rau choj nyiaj uas Neej Saub muab rau Xaiv Lwm poj niam khaws cia ntawd rov qab rau yawg Neej Saub lawm no na. Ces thaum no lawv mam li noog uas Xaiv Lwm hais tias mus es zoo li cas no ces Xaiv Lwm mam li piav rau lawv ces muab hais los ces yawg Neej Saub no yeej yog ib tug uas muaj khoom zoo thiab muaj khawv koob zoo kawg, es thiaj mus tua tau tus phim nyuj vais no. Ces li ntawd txij lub sij hawm caij nyoog ntawd los ces ib thaj tsam tsis deb tsis ze ntawm lawv lub zos Dej Sau ntawm no ces cia li tsis muaj txog xwm txheej dab tsi txog ntawm tej nyuag dab hav zoov hav tsuag es cia li ua rau neeg tuag tawm ntshav ncauj ntshav ntswg li ntawd lawm. Ces hais txog phim nyuj vais los kuj muaj muaj thiab tab sis muaj cov tsis tsiv lawm no los mas, ces tsuas yog los mus hem hem yus ua dog ua dig lawm xwb. Ho yog cov uas cia li los muab yus lauj hnyuv cia li ua ntshav ncauj ntshav ntswg si sua ib yam li tus uas nyob rau pem Tsua Khoov es los mus ua ua rau Xaiv Lwm thiab Xaiv Kawm lawv cov no ces txawm tsis muaj lawm no na. Ces hais txog ntu ntawm no los kuj yog ib ntu uas txias siab thiab txaus ntshai kawg nkaus li. Ces kuv ho muab tham tham thiab piav piav tom ntej tom qab li no los mus rau peb mloog laug lub sij hawm caij nyoog ib nyuag pliag li no xwb. Yog li ntawd ua tsaug ntau ntau uas koj tseem qee koj lub sij hawm caij nyoog los mus koom kuv, es cia sij hawm caij nyoog tshiab peb mam li rov qab los mus sib ntsib dua nyob rau ntu tshiab tom ntej.